ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯈꯨꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ 3 ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯔꯤꯛꯊꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 2 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯀꯥꯏꯔꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯈꯤ? ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯍꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔꯦ, ꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯅꯈꯤ? ꯃꯋꯥ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯈꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯍꯣ ꯈꯪꯖꯗꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯄꯨ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯨꯜꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕꯒ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯧꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯍꯔꯦ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯈꯛ ꯄꯥꯠ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯟꯖꯥ ꯇꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯌꯣ ꯀꯔꯤꯌꯣ ꯀꯣꯛ ꯁꯝꯆꯦꯠ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯍꯣ ꯁꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ, ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯅ ꯒꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯊꯛꯄꯁꯦ ꯄꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ? ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯉꯛꯁꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒ ꯑꯃꯨꯊꯣꯏꯒꯗꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ? ꯂꯩꯈꯣꯝꯋꯣ ꯂꯩꯅꯥꯡꯋꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯤꯅꯦꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯔꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯖꯔꯨꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯅ꯫ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯈꯥꯕꯩꯁꯤꯅ ꯊꯥꯛꯇꯅꯦ ꯍꯔꯤꯌꯣꯅꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯊꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯨꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯏꯁꯧ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯅ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯝꯃꯦ, ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯥꯁꯜꯂꯝꯃꯦ, ꯙꯨꯞꯁꯨ ꯊꯥꯔꯝꯃꯦ, ꯆꯥꯛ ꯈꯛꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯁꯧ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯒꯅꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯣꯛꯎ ꯂꯥꯎ, ꯅꯄꯥꯅꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯦꯅꯅꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯈꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯏꯕꯦꯍꯥꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯤꯛ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒ ꯑꯃꯨꯊꯣꯏꯒꯁꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯁꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯁꯪ ꯀꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯑꯃꯨꯊꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯕ
nakal aduda netlaga chatkhirami madu ubada mache tharik thana sauna nura aduna amuthoi tamna langlakli machi gi mataududa amuthoidu kanna chenkhi tharik tha sauna machinda murum sonduna mamai leithorakpada nupa ama lu ahum pairaga sumangda leptuna leirami madu ubada tharik tha masadu swai lawi maraidu tat tauduna asumna hairakli kana nabigadabno nupa aduna khumlaklami khura koksa hoi yum natro si se akhoi ipalna lu se amta piru sona ai laksabani tharik thana o mane akhoi bajine kakhat piro yani asi haiduna mora lokthokpa imung adomda changki nupa adusu mangolda kakhatuna mora aduda phamtharami tharik thana asumna makha tari baji di laitiye pata chatkiye nupa aduna asumna khumlaklami o adu oradi luse awang khunaugi ipal mera jauna pirakpanena khara tambiyo seldi hana pinaraba male asi haiduna nupa adu channaba thorakli tharik tha nupa adugi mamingdi khangjaningbani adubu nupi oina punglubani na ikaiba phaujarami asumna mahakna khanjana duna leiringai nupa aduna wa hairaklami kariming kauge tharik thana tharik tha kawe songidi kai kauge nupa aduna aigidi toncha kawe ado chatlage marak koirake yagadro toncha gi wahaidu tabada tharik tha mathamoidu yamna haraujarami tharik tha tamna khumlai hoi yaye asi haiduna nokphet tawna lehobi toncha su mayum tamna chatkirami asumna numittu haukhre mathangi numitni tharik thadu ayuk nganta hauduna imungi thabak pumba ngantana loisilli mataudu ubada mama sake tombi yamna ngakjarami macha nupira yenglaga asumna hairakli haima kari numitno ngase sibo aigi isase onthongna maram mokredako mamagi wadu taraga tharik thana asumna khumlagli imungse motman khrena loisanbane nahan khaidine imana loisanbra na yengbani loisanman dabadudane aina loisalaba asi haiduna imungda changkhre tanjaduda kokchawsu hawgalaktuna mangolda leplari aduga asumna hairagli hoi karinu ni ngasi sibo sumang mangol kasi onthokna nankreda he sakhi karinu minone ngasi di mangol sumang kasi onthokna nankreda lakhaimi gase changda chang kadong mali ne he sakhi na khumlai nachanupi na ne ngasi di ne maram yam mokhre ai ne mana thabak loi selamlabani na ne mamang ingkhol gi ne hapu singse khita khundolu khige asi haiduna ingkhol tamna chatki kokjawsu machin maya sengdoktuna ngarang tonchana piramba lu singdu puduna pat tamna chatkhre tharik thadu ngarang tonchana la ambadagi wakhaldu irang langi leisabi pharakpagi haunabi nungsi nungolgi wakhalda tauduna leijarami ngaihak leiraga manaw nupa anidu haudokpiduna masu magi mata tombirai khoida chattuna ngarang tonchana moida ngarang toncha moi ani thengnakhibagi waridu tamlami mata anidu karigumba horen toncha laklabadi ising sokpa saduna thoklusi haina hainarami asumna tharik tha tombirai khoidagi halaklami amuja amadi amuthoi champra makhongduda phunaduna leirami mataudu ubada tharik thaduna manaw nupa anidubu chensinduna khamdokjorami tharik thana kaigino noeni na khanari se ha san iroibudi heline moliba kaigino haiba khummona chindo amujauna mana igi leibang moru huraliba amu thoina asumna pakumpre natte kaisu aidi a sangoina kande khunjaba sibo tanja aduda mama sake tombi adu changlaktuna asumna hairagli he kaidongnare amu tharik thana leibang maru munabagi khatnariba anise sake tombina
ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯄꯨ ꯀꯨꯜꯂꯤꯁꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯈꯠꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯋꯥꯁꯥ ꯁꯥꯖꯩꯁꯤꯅꯅꯦ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯏꯔꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯨꯊꯣꯛꯎꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ 이로이보디 헬레와니 몰리바 까나 ꯂꯧꯗꯅ ꯃꯣꯠꯂꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ 이짜니 가이나가네 하이제닝데 해 어오이바 아무토이나 마카 따락람미 이마 ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯌꯣꯡ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯦ ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯗꯨ ꯂꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯁꯦ 이싱 khara puthorau adugane thamche kharagane nga kharaga yaurapani asisune amukta lawselu lawhe tharik tha hoi baji asi haiduna ising lawba changki amujau amadi amuthoidi thamche tu kaina chari amujauna mapada asumna hairakli bajiya aigi thamche se hayengdi mayam hegla uko yam hawe ba amuthoina amuk makha tar iya 바지야 아이기수고 koksauna hoi hoi helake icha anigine hayengdi mayam helake tharikta mapada isingdu puthokdune piri koksauksu isingdu lawduna thakli aduga machanupida asumna hairakli nga se namadane kharana ya helu kharane thonghalu ko asi haiduna machanupa aniga punna pukrida इरुजब चटखी नुंगथिनगी मतम यौसिल्लकले थारिक थादु मसा अदु लैताफम खंगजरमदे तोंचा लाकप्रा हाइदुना कोयेंग येंगजरमी ngeihak leiraga tolcha adu thonga lomda lepa adu थारिक थाना उरकलमी मदु उबदा इमुंगदा चंगखिदुना सनाबुल अमा पाइदुना पाट तमना थोरकली तोंचा adu ममानबा अमगा मखोय अनिना थारिक थागी मनिंग ओइरप इनरकलमी तोंचाना थारिक थाबु हाना कौरकलमी थारिक था ताब्रो थारिक थाना ताये कई हाइगे तोंचाना इसिंग सोक पथोला इरो अदो ngasiदी कई इंसांग चारगे थारिक थाना अमु पाखुम पिरकलमी ngasiदी nga thongba chai तोंचाना असुमना अमु हाइरगली अदो ngaइखोनी वाम ता हाइगे ngakhtang panthaba yagadab natro थारिक थासु असुमना खुमलकली यानिए करी वा हाइगे हाइनो तोंचाना असुमना मखा तारगली थारिक था अई नंगबु अहानबा उबा मिकुप्तगी थमोय सेंगना नुंसिख्रे अईगी थमोयगी अवाबसे नंगना अमुक्ता खंगबियु नुमित तरुकनी लैबगा अई नंगी ननाक्ता पाट मयासिदा नंगबु ngaiduna leiramge aduda nangi थमोयगी पाखुमदो आई तारगे ngasiगीदी आई चटलगे को असी हाइदुना तोंचादु मागी मरुप फैजावगा पुन्ना चटखी थारिक थासु तोंचाबु येंगदुना हरावबा मिनोक अमा नोक्तुना पातगी इसिंग सोक्तुना मयुम तमना हलकलमी असुमना नुमित निनी मुख हौजिनखी थारिक थादु हानगा मानद्रे लैकाय कोइदुना कोइचत चटपा अदुसु तोखरे इमुंगी थबक इंखा लोइसिंदुना लैख्रे मागी होंलकलिबा मतौदुदा ममा सखितोंबिदी यामना हरावजरम्मी मचानुपी थारिक थाबु मनाक्ता कौसिंदुना असुमना हाइरकली इमागी थारिक इमागी नाक्तने अमुक्ता लाउसे थारिक थासु ममागी नाक्ता चंगसिंदुना असुमना हाइरकली कै हाइगे मा सखितोंबिना हंदकतिने इसासे मरम याम मोखरे हंदकने पैसा खरा लेबगने इचागी फनेक अहनबा अमदुम लैथोकेसे ममागी वादुदा थारिक थासु यामना हरावजरमी तांजादुदा मपा कोक्चाउदु गंजा ngauduna इमुंगदा चंगलकली है तारिब्रा सखी तोंबी साउना खुमलकलमी हो करीनो नमांगदा सुक चाउना फमलिबा आइसिबु उबिद्रबो कोक्साउना उरगबु कौखिद्रो हा है आई ngakta पोथागे नसा सिंगने उराव थरकनुको असी हाइदुना इमुंगदा चंगख्रे नुमिदांग वाइरमदु थारिक था मागी मता तोंबिरे खोइदा लाक्लमी तोंबिरेसु सुमांगदा
sing akangbasing adu lauksindu na lairami. Tombiraina, haima, hingzabi, lao, maninglomdane, oina phamlusi, aduna hangsit langneba. Asi haiduna, mata anidu, maninglomda laklami. Tombiraina amuk, makha tarai, ngai khone tharik, nangse, handaktine, nasaksi yam phajathu e haiba nangbo. Tharik thasu, nokphet tawduna, makha tarai. Yari bhema nangsu, ado, aine wamta tanagenane la ine sida. Ta toncha do nahala ameba, ado manane, aibu nushi hairamiba. Wadu tabada, tombireidu, ping na hairei. Nangbu aiga puna thomina si haidanya, aduga nathanda thokpa, nati mamanabaga yauroktrami nangbo. Tharik thana, yauro ado ta toncha do akhoi thongandane lepaga lairambadudane aisu adum nang haurarena thokpaneba mathangdadine nanga punna thoksena haibala ine. Tombirina, hoine ado karam kanda lakani hairake. Tharik thana, ngasi marini lerega lakani hairakane mamanabudusu yaurokdo oiramni. Tombirina, asumna makha tarai. Mamanabado masak thigege thijasanu aidine paisa paradine hekta koinaradawni. Asi haiduna mata anidu punna nokminai. Asumna matamdi asum haujinki. Numidang wairamgi matamni toncha amadi magi marup phaijawdu tharik thana tholakpa pat maya aduda ngaiduna leirami. Ngaihak ngairaba matungda tharik tha amadi tombiraisu sanabun amamam paiduna pat tamna lai. Tombiraina jangsilaktuna hanglaklami. Kayam kuiragi ngaiba. Tonchana asumna khumlai. Kuidrida. Phaijawna marak phathali. Kaidai kuidabunu kuire kaino khoi ngaire ise. Tombirai saurap tawna asumna khumlaklami. Nungsinabase nupana kharadi dum ngainabani. Asi haiduna machindu paithoi. Toncha phaijawgi makhuttu phaduna wa nganglakanu haina ingit tawri. Somdasuni tharik thana tombiraibu khamjilli. Ngaihak tumina leinaraba matungda tonchana tapna wa haudorai. Aswaida ngaktang phamba yaba natro. Thariksu ikaina haina mangaktamak nomi. Anidu pat machi amagi mayada punna chaminaki. Phaijawga tombiraigasu pairap yengnaduna lei. Phaijawna wa ngangba haurai. Karino ibema namitubu sepro kari khuyang jayengno kibu kine. Tombiraisu sat hekta khumlai. Nathauro nangonda yengbra ha. Kalakpraba sakta siga kari thoe na haija sarino. Phaijawsu nupini khandaba makhai hek hairei. Swaida laise ibani khaktani. Leisabi natadawna nachin adam theidu kaiginu ibema. Tombiraisu sauna adum pakhum pirai. Ho aidine nangonda yengjaba nachadi asidagi ising sidane hangoi ama chongthakibado adu yengjabani. Asi haiduna anidu paithoktuna leinei. Somdana tonchana tharikta yengduna asumna hairei. Tharikta nang aigidamak tasengna lepa ngamgadra. Tonchagi waduda tharikta ngayakti khumphang khangjaramde. Makhutuna leibakta hauriba napi macha macha singdu phoiduna ikaiba ngahak khangjarami. Aduga tapna asumna pakhum piraklami. Aigi punsigi ahanba nungsibadi ta toncha nang khaktane. Ai nangidamakta siba phawba ngamgani. Wahaidu tabada toncha yamna haraujarami. Nokphet tawna makhul anidu tingthoktuna tharik thagi napada chiliba nachomadu nijaraklami. Tharik thasu nachomdu lokthokuna tonchada pirami. Asumna ngahak wari khara sanaraba matung tonchasu phaijawda chatlasi haireklami. Phaijawna paiduna leiriba tombiraida asumna haireklami. Ibema hangoine isingda chongthaba uraga paina yengbiya chalagene ko. Asi haiduna marup anidu chatpa hauki. Tombiraisu sauna leihaurami. Asumna mata anidu ising soktuna mayum tamna halaklami. Matam khara haukre. Numidangi matamni. Tharik tha tumthaba yaramde. Thongnawdagi phawjilakliba thabalgi mangal adu yengduna lei.
wakal adu leita zade nahan pat mayada tonchana na chomlokhiba numit adu dagi ngasi phawba toncha lakhidre kari tawraba jano haina mathamoida khanjarami asumna matam kharadi haukhre ayukki matamni kokchaudu patagi karai sumang matai oirap tauna yungliba seikhok ani duda mana thaluriba langjau adu tingthoi aduga imungda onsinduna kawraklami hai kana kana leigene noibo langi nga singse amukta sachi laune he tharik thadu mapana kauribadu taraduna khumlaklami hoi baji asi haiduna kol khara chawba ama puthoraktuna mapana langdagi satliba nga sing adu kol aduda hapsilami masu mapagi mateng panglami kokchauna makha tari namadiya karai chaki ayuksida tharik thana ini ibe haibi hoida chalamganiye baji kokchaudu sarap tauna ayuksidagi haurene lekai koibase ha lakta lakhisenu khangane ba ngasi dima asumna hainari ngaida sakhe tombidu thonga lomdagi chenglai kokchau saungna hekta jerei sakhe tombiya nang ayuksidagi haurene lekai koibase ngasi di nang santhaba taredana sakhe tombina asumna khumlai karai dagi lekai koibano mayen marusigane pancha kharasiga laurubane mama inkonse thajangena lawaidagi hanekta lakthare ewani kari nupano sibo asi haiduna langdagi nga singadu satpa yauksilli langi nga singadu satpa loiraduna sakhi tombina ningthi jana yaithoknaba pusin khirami nungthengi matamni tombireidu tharik tha hoida taha taha selai tharik tha imung aduda wai tasinduna leirambani tombirei na hairei ngai khuo wai sitpagane lairi nangi ta toncha do anga saidegi ne noi thonggan sida ne nang yengbadane manga kado kelhaudori ibema tombirei gi waduda tharik thadu harauna wai sitpadu loisillamdana sanabun ama paiduna tombirei bu chingduna thonggal tamna thoraki tonchasu thonggal da leptuna leirami madu ubada tharik thadu pat tamna chatki tonchasu phaijau ga pulna tharik thagi tung oirap inaraklami pat yaurabada toncha khara chathokduna tharik thabu ngairi tharik thana tonchagi manak tamna changsilaktuna peri peri asumna haijarakli ta toncha nanabu yam phatte aibu yam wahali asi haiduna tuminna leiki tonchana makha tarai ngasidagi nangbu amuk hana wahalaruye nang ngasidi aigi tung inaba ngamgadra wahaidu tabada tharik tha khara khaji khanjanei mataudu ubada tombireina mateng pangsilaklami se ina hawra ibema nungsi maichak to adu wana khangdu saruknya se jel hawroba asumna toncha amadi tharik tha nungsi panthung yauduna nungai yaifana panki